oras ti radyo ti radpapas. Dan 5 minutos kalpasan ti oras nga alas 6. Ita malam ti Miyerkules pizza 13 ti mabilang iti bulan ti Mayo taon 2026. Kasi ti sigod papagayam mida. Magkadwa tayo ti Master ni Dine sa Billonara. Kastamutin ti TV site TPN Channel 13 ni John Marie Habag. Nga umayon man nagpalayla yung kinagampayag itilawang at ang atang sumanglad di tamraydayaw wapag taingan nyo. Babaan itiday ito'y programa ana paulwan sa mibingayog ken dandane tilukan dyan. At iagserbe winuagpay kada kayo Manong Lito Alcantara iso ti sinadaan na Mang Kevin ken Mang Pasangbay karo sinurat yu abay nagtidandani wala kay palaunan ti minsay kasit patigyo iti biyag ken kastamutin nagtipapagayam yu anayat ka tumartarabay ti daytoy a programa mabalin mo iti danon nyo dagita komenyo ti live Facebook ti Radio Tiradpas. Kita tuwing arod tumuna sunata amay roknoy karakay amin apada-pada.
Addan sa nga 10 minutos, kalpasan ti oras nga alas 6. Yung sakbay na papagayam, ngayon tagibasa ti bunod ti Landaneo, kasta mo tin lagi ti Kominyo, ti live Facebook, ti DCTV, Radio, ti Radpas. Kikablawan tayo mumurag ti papagayam tayo unayat, at umartarabay ti dahito iya programa. Kita Western Pangasinan, kasta mo ta probinsya ti La Union, Benguet, Mountain Province, Abra, Ilocos Norte, ken Ilocos Sur, kang runani ti siyudad ti Candon, ngayan ti radyo ti Radpas. Ken ti umabutan ti dahito ya programa sa umiwingayog kinandani ti Lucanja. Dagiti interesado mahirwar ti installment na motorsiklo at tuyon ti Royce Group Dom Philip Marketing Corporation. Manipod Candon Branch Narbacan Bantay, Santo Domingo, Ilocos Sur, ken Abra. Ken ti amin na sangana, Manipod Region 1, Ingana, Region 5. Idjaya na kadakayo tinaparta ka presisyo, ken branded na motorsiklo, Honda, Yamaha, ken Suzuki. Anya pa iturayan nyo gagayam, umay kayo nag-apply, tulungan kayo, ang makairwar ti kapkap ni kanyo ang motorsiklo. Dagiti mo tawan ang plano, mangirwar ti motor na, nodlat ang mamuyo kayat na ti agkamotor, kuyogin nyo lang ang umay to opisina, ti Royce Group Dom Philip Marketing Corporation, tadda ti agur uraya 1,000 pesos, agon ko na ti tunggal adda makuyog na a customer. No adda ti sa Studio tumawag ti daytoy a cellphone number 0927-6952-099 wenno kumontak ti via messenger Lito Alcantara. Mabalin mo ta bumisita kayo kadagiti nadakama ta branch office ti Dom Philip Marketing Corporation ang masarakan ti Barangay San Juan, National Highway, Candon City, Amyanan, Tilanbang. Sa puli nyo tinagan Lito Alcantara, Sales Manager, wennoy bagayo ng agyo ti radyo ti Radpas, kadagiti madanunan nyo kakapintas kinaisum ababalasang to opisina ti Royce Group Dom Philip Marketing Corporation. Tapnoin sigida maalayo mutlang di 1,000 pesos no makairuwar ti customer ti motorsiklo na. Free helmet, lifetime free service, 3 years LTO registration kati requirements, to valid ID, ken may salang ako mikar. Don Philip Marketing Tagur Uray, kada kayo. Dagiti mo't nakabayad din ti motorsiklo da, ingkayalanin dagiti original RCR, ti motoryo to opisina, ti Don Philip Marketing Corporation, Candon Branch, Candon City. Kasta mo talagdi saan pa yung nakaala, iti plaka ti motorsiklo da, manipod taon 2017, agpabawa 2014, ingkayalanin winiklem, sa jay opisina ti LTO District, Candon City. Ito ko tiyo lagi tayo Xerox copy, ti original RCR ti motoryo, agraman valid ID. Uray kita nga nakaristro papagayam, mabalin latapan nyo lang, jay plaka kayo. Kitunan Alfonso Rayray, good evening Idol Lito, great command ni Abigail Molina, si happy graduation from Tito Al Rayray. Wala, happy graduation. Kita tingarod ti pamalagip manipod master control. From my eyes go to
bali na mabalik na makaawat ng financial assistance. Welcome to this historic and momentous hosting of the National Hip-Hop Program for the 2024 National Teachers Month celebration in our beloved Candon City. Indeed, hosting this event is an honor for our teachers, and this is the best opportunity for Candon City to express our thanks to our heroes, our teachers, who are in charge of molding our children. At Congress have taken this mission to heart. And under the 19th Congress, we have enacted RA 11997, otherwise known as the Kabalikat sa Pagtuturo Act. This act grants all public school teachers a teaching allowance in the amount of 5,000 per teacher for school year 2024 to 2025 and 10,000 per teacher for school year 2025 to 2026 and thereafter. Adan 20 minutos, kalpasan ti oras nga alas 6. Kikablawan tayo na pagayam, Delia Kidangin, Deo Kidangin, Ricarda Calagues, Roselyn Calagues, Ronaldin Dongpay, kina Roselyn Benito, ti Barangay Sariwan, Salcido, Ilocosara. Kikablawan tayo mo ni Roderick Saldua, kitkunana dito good evening sir. Basta mo ting kapagayam, na imbag nga oras, kin kanitom, tiday tingin ka panagbulibuya, ti live Facebook, ti DCTV, Radio, ti Radpas. Kasta mo tinakablawan tayo pa na pagayam, Edwin Sullivan, Rick Rivera, ni Michael Katabay, Doming Carolino, Buripaso, Pilong Divina Jr., kini Ribine, Tilon Philip Marketing Corporation, Alaminos, City, Pangasinan. Kastamot kablawan tayo pa na pagayam, Dioniso Dakanay, Clarita Ragos, si Barangay Kalautit, Baknutan, La Union. Kastamot ni Mr. Renato Mirna Pascua, Tortiga, Baknutan, La Union. Agosto Ligaspe, Juanito Alcantara, ti Barangay Talyawon, Tagudin, Ilocosara. Kastamot ni Barangay Captain Alfredo Cawes, Barangay Kagawa, J.J. Coeco,
Geoffrey Cadorna Mindapalo, John Byron Birelio Ambabag, ti Barangay Banukal, Lidlidda, Ilocosara. Kastamutin Grapagayam, Glory Gayaw, Emily Tumopiat, Annabel Tomayo, Marilyn Antolin, Herminia Ramos, ti Barangay Kalilitong, Borgos, Ilocosara. Kablawan tayo mo ni Liboy Lobindino, Emily Lobindino, Mercer Lobindino, Angel Lobindino, Rogelio Ligaspi, ti Barangay Gilong, Dalawa, Lilom, Ilocosara. Kastamot ng Dasinyan, Rondelia Group, Kaskrapagaya, Mariandro, Culas Banwa, Carreño de Masuili, Martin, Birgara Ginatang, Ricky Bakdayan, ti Barangay Kalumsing, San Emilio, Ilocosara. Kastamot ng Barangay Captain Idencio Banwa, Barangay Kagawad Arcadio Gamalio, Ex-Captain Roberto Balvin de Barangay Sibsibbo, San Emilio, Ilocosara. Kastapay la Mr. and Mrs. Nelson Mila Gagarin and family, Lolita Pascual, Teresa Valdez, Mila Valdez, Marilyn Pariñas, Perlita Kojamat, Juan Kojamat, ti Barangay Langigan, Sikin, Candon City. Kastamot ng Greg Lawagan, Manuel Kidaog, Ana Kidaog, ti Barangay Babayuan, Santa Cruz, Ilocosara. Kastamot ng Ben Saludo, Abit Saludo, Nixon, Dakwase, kin Domingo Manzano, ti Barangay Amaraw, Santa Cruz, Ilocosara. Kablawan tayo mo ni Rogelio Ortiz, Ronaldin Ortiz, Jonalyn Ortiz, Ronami Ortiz, ni Dorocho Ortiz, yung Gardenia Ortiz, si Barangay Nagsabaran, Sora, Balawan, La Union. Kastang kay Roslyn Yanga, ni Lizel Ramos, ni Sita Gadja Valdez, ni Arias, kay Yolanda Rosario, si Barangay Patpata, si Kin Candon City. Kablawan tayo mo sa pagayam, Maricar Murao Garcia, Carmelita Murao, Nelson Murao, Baby Murao, Kastamutin ti Villanueva family, Contawe family, Emuswila family ti Barangay, Paratong Tree, Bangar, La Union. Kastamutin Barangay Kagawad Alberto Gamis, Barangay Kagawad Jukar Parello, Barangay Secretary Nelson Manalo, kinamin dagiti Barangay Tanod ken BHW BNS, ti Barangay Villarica, Candon City. Kablawan tayo pa Mr. and Mrs. Marshal Mila Olbinado and family, Mr. and Mrs. De Gloria Olbinado and family, Mr. and Mrs. Rogelio Nura Castro and family, Kastamot ng Johnny Olbinado, Guillermo Olbinado, Catalino Olbinado, Fred Olbinado, Roger Olbinado, Teddy Olbinado, kin Edwin Olbinado, kin Kastapay, kin Pedro Orpiano, Rodi Biay, Lobi Castro, Lobina Castro, kin amin na pamilya Olbinado, Orpiano, Ordinado, ti Barangay Patpata, Balawan, La Union. Kastapay kablawan tayo mo ni Efren de Castro Jr., Efren de Castro Sr., ti Barangay Bagani, Ubog, Candon City, Kastam kin sila May Romero, Carlo Romero, Teresa Romero, ni John Joseph Romero, Salvador Romero, Pililena Romero, Martis Romero, Fernando Romero, ti Barangay San Miguel Burgos, Pangasinan. Hasta kin Rosalyn Garriga, Renalyn Garcia, Roma Mitoquero,
Edmond Gamata ti Banayuyo, Ilocos. Kablawan tayo mo ni Adelina Rivera ti Green Valley, Baguio City, ni Julie Navarro, George Ramirez, ni Juan Ortega Ramirez, Kenjen Garcia Ortega, ti San Fernando City, La Union. Hasta mo kin Malua Baya ti Candon City, Magdaileo Tapato San Esteban, Ilocos. Ili ti Ada ti Kinarayan Narbacan, Ilocos. Kini Felix Ramos, Ilaw Ingin Santo Domingo, Ilocos. Kablaw dahil itong naggapo, kay Carlito Estranyero ti Barangay, Sabangan, Santiago, Ilocos. Kitab tingarot tumunadani yung hintay basa, nga naggapo kay Pagayam Jolindis Nurabay sa Matias, ti Tagatsur, Claveria, Cagayan. Ti Dani Unana Paulwan, Nalipatak, Gayaman. Dapadapag tuy pusok, nga dapay bara marikna. Tunggal sumupag nilagip, tiday to'y aparmata. Ngiminyarasas ti hangin, ngawanin darang na. Dinto nagsubli, kilayab pambatig kukin ka. Nalipatak gayamun, tisudi tagayat. Nailibayon tuy pusok, anagururay tinabayag. Jak na puputan, abim matugayamun tiriknak. Naitanong pa yun, dahil dilagi pa kinukupikupak. Awan mamay nilagi, nusaam tinmay kulap. Awanan serbit sa miwang, niring na itipay. Apay kuma, mukradik pa'y dagiti pinanid. No ititunggal binatog, pait may maldit. Si kikidser nga rukupak, agdama kasasad. Kit bukudak nga bulan, barong agsapa. Kit kakibin ko, tiyan niniwan iti tunggal banawaga. Narinuknuk man nakasawan day diayat. Jakto pagbabawian ti iso ti kay karyak. Kit bayat, paraglaylayag ko, iti daytoy abyaga. Suday ta ti Daniw na Paulwan, Nalipatak Gayaman, nga nagapo kin Jolindis Nurabay sa Matias, Kitagatsor, Claveria, Cagayan. Kitagtrimot nga rod ti Maysa Sunata, amay pakuyog ti Daniw na. Malagip mo pa'y nga ka, ita taadda ka. Imbatim anam naman, asyak tay sublianam, ulbo dalilaw kagayam. Jakman lamay turet, saktan day tarik lang. Gapot dungok yan ka, demo nimbilang, siyat tay inka, sinaktan.
awan patsek akar karim kinaulbudamin nasamit kang agsarita pamarang amin dayta awan patsek akar karim kinaulbudamin nasamit kang agsarita pamarang amin dayta malagip mo pa'y ngata ita taadda ka imbati manamnaman asyak tay sublianam ulbudalilaw kagayam Jakman lamay turen saktan day tarik na gapot dungot ken ka demon imbilang siyak tay inka sinagtan awan patsek akar karim kinaulbudamin nasamit kang agsarita pamarang amin dayta awan patsek akar karim kinaulbudamin nasamit kang agsarita pamarang amin dayta awan patsek akar karim kinaulbudamin nasamit kang agsarita pamarang amin dayta awan patsek akar karim 12 nations. One goal. ABC Women's Volleyball Nation Cup 2026, Candon City, June 6 to 14, 2026.
Maragsakan na datoy tata, makakadwak dagito yung tutubo na datoy tata. So, doon nga grupo ti datoy tata, one are the scholarship grantees of the CHED's Smart Scholarship Program. Kat, I think there are 95 grantees. Isu dati makaalati 25,000. And that's a new scholarship program nga new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program. Isu dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days na nga trabaho. So in total 26,400 ti maala ti may nga GIP for that 3-month period nga naala da dati GIP program.
Dapat sa nga pulo kat inom minutos. Pasangwanan ti oras nga alas 7. Ikablawan tayo nga barangay Kagawad, Mario Barit, barangay Tresurera, Aguilina Abanto, barangay Secretary, Leche Guerrero, barangay Captain, Ricardo Bilog, barangay Nagribkan, Santa Lucia, Ilocos. Hasta mo tin karapagayam, Amor Salibo, Lorenzo Lawagi, Olita Lawagi, Roni Alcantara, ti barangay Barakbak, Galimuyod, Ilocos. Pablawan tayo pa ni Jubilito Bustamante, Orinico Bustamante, Prudencio Bustamante, ti barangay Patpata, Balawan, La Union. Hasta mo ting Ariel Lopre, Mariel Lopre, Yolanda Lopre, Roel Lopre, Marilyn Ison, Lady Claire Ison, Nilia Ison, ken Daniel Orbos, ti barangay Katuday, Bulinaw, Pangasinan. Pablawan tayo mga na Apil Gapislan, Andaya, Abilina Lacumus, Magday, Arja Abilan, ti barangay Bitong, Galimuyod, Ilocos. Hasta mo tin grapkayam, Janus Caro Orpilla, Janis Orpilla, Dante Orpilla, Crisanto Gabayan and Family, Danaya Gabayan, ti barangay Salvador Sikin, Candon City. Hasta kablawan tayo ti Badwa Family, kin Garcia Family, ti Lumaba, Kilawapaya, Villa Visosa, Bra. Kablaw tayo ti Manipo, ti Gumintong Family, ti barangay Lamatican, Santa Lucia, Ilocos. Hasta kin Albert Cacho Almasan, ti Pilar Abra, Raymond Caducio, Tambulugan, Narbacan, Ilocos. Eric Paulo, ti Pawa, Vigan City, kinilister ti Laplapog, Villa Visosa, Abra. Kablawan tayo muna Mr. and Mrs. Arnel Quaresma in family, Mr. and Mrs. Maribel Serrano in family, Mr. and Miss Gerald Quaresma in family, Mr. and Miss Alan Limon in family, ken Mr. and Mrs. Alexander Limon Sr. in family, Astam ken George Jojo Toledo in family, ken Punong Barangay Erenio Calip in family, ken amin na barangay officer ti Ulo Norte Santiago, Ilocos. Kablaw dahil kung nagapo kin barangay Kagawad, Wawi Limon, ti Ulo Norte Santiago, Ilocos. Kablawan tayo mo na April Abilio, Mirjo Abilio, Rodrigo Abilio, Milanyo Rubang, Elsie Rubang, ti barangay Amgid, Candon City. Hasta kin Rolly Gabaldon, Binaminandaya, ti barangay Baringkukurong, Suyo, Ilocos. Ni Richard Chaan, ti Orsadan, Suyo, Ilocos. Hasta kin barangay Captain Pedro Obwan, barangay Kagawad Alfredo Baclaing and Doris Ramirez, ti barangay Mabilig, Siga, Ilocos. Hasta kin Melanie Kabamban, Marsan, ni Delvin Ganadin, ti barangay Tangke, San Fernando City, La Union. Hasta kin barangay Captain Joselito Magpali, Ricardo Sibayan, Frankel Mirolcho, Pilo Baguyo, Narciso Abasa, Nestor Maera, Indiani Pico at Bangar Response, Radio Group Bangar, La Union. King Castamo tingin Jason Lebaini, Marilyn Ventura, ti barangay Magallanes, Luna, La Union. Tingorog ti Dani, wana Paulwan, itisip ngat, na nagkapo kin Martes Concepcion, Rimando, Galasinao, ti Burgos, Isabela. Kaslakano, ladayde, daydi tiyempo, kadkadwaka, kay panawon na naragsakta, akaslay di agpatingga. Kinunam kanya kag kibinta. Dalya sa atin ta, tisip ngeta malabsan ta. Awan danag bastag kadwata.
balikas tingka imbaga. Kabayatan ti panagnata, ititingat kasipngutan imibet ka, awanin makita pasig kasipngut, nabalkot lubongkot ladingit. Diya ko namot turungek, diya kon mayaskaw dagtisakak, puso kaunggan napnuan tiamak, tamangan ket no nagbidotak. Ket naydong parak, naytoblakak ket matumbaak, nagpasulinak inot ni nanayad ko, inyaskaw dagiti sakak, ingana na danon na tilawagan. Kalsada pagnak, identa mataljapan ka, adan sa bali kakabigkibin mo, agtartaray gidin dagiti lulwak. Jak mawatan nonyat na pasamak, nagsaem nagsakit, panas ti puso, nagkas ang palakam mo kanyak, takabalam man ang mapasakitan nak. Nunubilang man tagtagaitnik, amin dagiti mapaspasamak, kayat kun tagring agmulagat, ngumsan at agtagainip no dekot podno. Suday ta ti Daniel na Pauluan, iti sepngat, managapog in Martis Concepcion Rimando Galasinao, ti Burgos Isabela, hinday ko tada sa Jai, Saudi Arabia. Itad timot na rod ti Maysa Sunata, ang may pakuyog ti Daniel na. Agsarak tantukay, iti sa dinumang alugar, ket ipudno tuken ka, di ay ayatek ket siksika, agamakak kamang ibaga. Kuken ka ngem nudung teng tut aldaw nga panagsarak na ayat ko ibarik na ken ka kastoy nga tati agayan malmal dayak no adayo ka agsarak tantupay, di kan agayen ngem nalaglabes pay, di ayat ko saan kumamapay, no agsarak tantupay.
Nu agsarak tantupay di kan agayem ngem nalak labis pay tuy ayat ko saan kumamapay nu agsarak tantupay tuy ayat ko saat kumamapay nu agsarak tantupay. Ti panang erogi kada gitoy nga produkto ket gapo iti tagtaga inop nga nakita dagiti nangaramat nga saan nga amamo nga bababae kas kada lalaki ket tinaramid ko dagitoy gapo ta kahit nga makita dagiti nang usar ket isumet ti tao gayam ti mangusar so ti nakairogyana dagiti nga kwa nga panakaaramid na. Nagito inspirasyon dagito tapno ado ti mang ammo tapno umayda ta isupay ang kwa pang sapulan. Dati kahit nga saon dagito ta no mausar ka dagiti pagpaboya ket makita met ti pagsayaatan na ken ibongan na. No dagito ket tapno saan nga mapukaw no ada dagiti mayat nga mangsuro umay dalata ket may suro kadakwada sa kaminto agsasarita no kasano ti kastada nga agaramid dapay dagiti daduma nga produkto kas kumaka dagiti kasay kas kada sulibaw tamar aramat ngamin dagito iti entertainment uno pagpiesta uno na duma-duma nga pagpaboya ang kwakas kasigodan dagiti IT ano dagiti disenyo ado no dagiti makikita ditoy dragon kaskada bilit mabalin mo dagitoy belt bags dagitoy backpacks kaskada dumapay nga makunang pasit dagiti laga oray anya nga disenyo kabailan dagitoy nga pataudin. Ay katuan na po no dagiti makakita ay siwawaya kayo latang awison ti numutibiyang ta danunin dagitoy no adag kasapulan. Healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke like bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance. Kahit pinggang Pinoy, manami. There you have it. Isa sa 7 healthy habits, sundin. Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo sa uladong ang pitong ito. Sa healthy habits, go na go. Move more, eat right. Be clean, live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke, lessen alcohol, say no to drugs. Care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm, put safety first. Do it na yan. Para sa healthy Pilipinas. Pagkasat tayo, ang kaya namin magpagang dito yung siguro distrito, at least haniti ka babayan na po dagiti ay managaya tunay nga leaders tayo dito yung kanunan Deputy Speaker Christine na po Mayor Eric Sison kaya dito na duma-duma pa nga leaders tayo dito siguro distrito. Ti
inaalat ko for TESDA for 2023 to 5 million. And dagiti na duma-duma training nga gabo TESDA, production of organic fertilizer, production of organic concoction, carpentry, masonry, welding, electrical installation and maintenance, tile setting, dressmaking, bread and pastry production, basta di pinag-graduatean nyo, food processing salting, food processing pickling, food processing sugar concentration, cookery and C2, prepare hot meals, prepare cold meals, and visual graphic design. So nandiyo pwede na ito training, mapalim na maaari. Dan may sa minutos. Kalpasan ti oras nga alas 7. Nakablawan sa ni Jobeling Gawat Salon. Adelina Bugasto ti Barangay Darapilap Candon City. Astaw kinedwin na Soren Vizquera ti Bangga Dabra ni Tesmina ti Kapaburaw Burgos Silocosar. Ito namot ni Brenda Lopez Ariula na imbagarabi kuya. Kablawan man ni Auntie Isabel Ariula nagdengdengag dito'y barakbak tagudin ni Lucosor. May nakablawan ta ni Pagayam. Isabel Ariula naggapuray ta ni Pagayam. Brenda Lopez Ariula ti Barangay Barakbak tagudin ni Lucosor. Kastamot na kablawan tayo ni Bobby Gorospe, Laria Baba, ti Barangay Pidpid, Santa Cruz, Silocosora, ni Marc Anthony Gratuito, Efren de Castro Sr., ti Barangay Villarica, Candon City, Astaw ti Bernardita Lebaton, ti Barangay Bognay, Candon City, ni Janice Mila Checa, ti Pantara, Villahermosa, Santa Cruz, Silocosora. Kablawan tayo pa na Pagayam, Cesar Vallejo and family, Vivencio Inigo Senior and family, Ryan Vallejo and family, Talangigan Second Canton City. Kastamutin ka na Pagayam, Henry Navarrete, Neria Navarrete, Jonathan Navarrete, Ginalin Navarrete, Laja Amores, Gerardo Canton, Maria Canton, Florencio Canton, Landino Abungan, Marisa Abungan, ti Barangay Culayo, Bani, Pangasinan. Kastaw kablawan tayo pa ni Jose Valdez, Ligaya Balvin, Claudine Barruga, Miriam Corbito, Sunshine Sumakyab, Danny Del Rosario, ken John Balucanag, kindagiti amin, nakakadwa dati Claudine Nestor, ti Barangay Bidbiday Galimuyo, Dilocosor. Kastaw kablawan tayo pa ni Beth Alcantara Domino, ni Lisa Cortez, Flor de Lisa Reyes, Beatriz Basilan, Melio de la Piawin, Clarita Domingo, Tisetso Balansay, Kabugaw, Suyo, Lucosora. Astaw tin Jose Valde ay Retired Master Sergeant Arthur Passion, Cura Passion, Kati Passion, Isisalin, Barangay Captain Mr. Mrs. Ruben Mamaklay, Barangay San Roque, Santiago, Ilocosora. Kablawan tayo pa ni Willie Romero, Tinaglawan, Santo Domingo, Ilocosora. Mr. and Mrs. Berelio Fredelina Domingo in family. Mr. and Miss Benjamin Brenda Rante in family. Mr. and Mrs. Lumar Pez Domingo in family. Di Barangay Nalbo, Santa Maria, Ilocosora. Astamutan Grapagayam, Ben de la Cruz, Belinda de la Cruz, Jason de la Cruz, Benito Ruiz, ti Barangay Pinipin, Santa Cruz, Ilocosora. Astapo kin Reyni Bernal, Cesar Bernal, Chris Bernal, ti Barangay Lasod, Santa Cruz, Ilocosora.
Kunamot ni Lorenzo Enzo. Good evening, Badi Mosta. Akastulata Badi. Agrigrigat. Katumustamot. Itayan nyo dita San Vicente. Lakablawan tayo rod. Ipagayam Lorenzo Enzo dita San Vicente, Ilocos Oras. Ablawan tayo muna Mr. and Mrs. Abraham Avalos and family, Mr. and Mrs. Rodrigo Mariano and family, Mr. and Mrs. Erenio Antolin and family, Mr. and Mrs. Abraham Avalos Jr. and family, Astamutin and Mrs. Edna Escobar and family, Mr. Uriel Avalos and family, di Barangay Sabangan Pinggan, Burgos, Ilocos Oras. Kablawan tayo pa ni Cesar Gakutan, Violeta Gakutan, in Gakutan family ti San Nicolas, Candon City. Hastamo ti Matri sa Gaboy, Dan Albutanga, Lucila Elgamo, Usang Reclusado, ti Barangay Rubio, Galimuyo, Dilocosoro. In Gastang Joper Bilaso, Jeffrey Dangkikan, ti Barangay Babayuan, Santa Cruz, Ilocosoro. Kita ti pangarod ti pamalagip manipod master control. Ako po si Jane Vallejo and I'm graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University, and first and foremost, gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Congressman Deputy Christine Singson kasi kung wala po siya, hindi po magiging possible na mukha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin yung mga ganito. Kasi yung ibang students po, hindi po sila nakakuha ng ganitong kalaki na every semester nakakuha. Yung iba po kasi 5,000 one time lang po yung ano nila, financial assistance. Tapos kami po, every semester we're so lucky po. Tanga bigat isumuti pangalam anti dagiti scholars. So yearly, year in, year out, malala da dati allowance nga gaputi CHED because they were granted a scholarship. So congratulations to these 66 students nga amok nga to get a CHED scholarship. They're like one of the top students dito yung district tayo for them to get the Tulong Dunong, to be part of Tulong Dunong program of CHED. So congratulations man kada kayo. Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Whoa! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure. Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabay-bayan. Gapo iti napigsa agen ginet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon ket mabalin ang natupay ng iti 5 metro. Amuan no adda dagiti piggad na senyales ti daluyon iti kabay-bayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan a pakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kaykayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marik na tinapigsa agen gened
alisto wenno napaspas apan nagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rodor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed, itiigid ti baybay kalpasan ti kingkined. Mapanadagos itinangato a lugar. Saan amapan itiigid ti baybay, tapno buyaen, wenno alaan, tiladawan iti tsunami. Panawan tinagbakwitan, no natalgeden iti lugar, babaen ti pakaamo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aging gana awan iti pakaammo manipod kadagiti maseknan a natalgeden ti sitwasyon. Amwen no adda mapukpukaw a kabagyan ammo wenno kabarangayan ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan nga ospital dagiti nasugatan ken dagiti adda rekriknaen na. Siguraduen nga awan tinabasa wenno nakababad nga outlet wenno alikamen sakbay alokatan ti linya ti kuryente. Kitaen analaeng ti pagtaengan wenno balay no adda dagiti nadadael a paset na kenno kasapulan a masimpa dagitoy. Addan sa 42 minutos, kalpasan ti oras nga alas 7. Dagiti interesado mahirwart installment ng motorsiklo at tuyin ti Royce Grove Don Philip Marketing Corporation. Manipod Kandun Branch Narbacan Bantay, Santo Domingo, Ilocos, Ken Abra. Kinti amin na sangana Manipod Region 1, Ingana, Region 5. Idjaya na karakayo tinaparta ka proseso ken di kalidad, brandi da motorsiklo, Honda, Yamaha, ken Suzuki. Anya pa'y tururayin nyo gayam, umay kayo nag-apply, tulungan kayo makairwar ti kapkap ni kanyo wa motorsiklo. Dagiti mo tawan ang plano makairwar ti motor na nodati ang mamuyo kayat na ti agkamotora, kuyogin nyo lang umay ti opisina ti Royce Grove Don Philip Marketing Corporation. Tadati agur oray 1,000 pesos, agong kunati tunggal adda makuyog na customer. Nordati sa Lutsudio tumawag tidaytoy a cellphone number 0927-6952-099. Wino kumuntak ti Via Messenger, Lito Alcantara. Mabalin mo ito, bumisita kayo. Karagiti na dakama ta branch office ti Philip Marketing Corporation. Amasarakan ti Barangay San Juan, National Highway, Kandun City, Amyanan, Tilanbang. Sa pulin tinagan Lito Alcantara, Sales Manager, Winoy Bagayo nangagyo ti radyo ti ratpas, karagiti madanunan nyo kakapintas, kinaisi mababalasang, to opisina ti Ron Philip Marketing Corporation, tapnin sigida maala yung mutlang, di 1,000 pesos no makairwara. Ti customer ti motorsiklo na. Free helmet, lifetime free service, 3 years LTO registration, kit requirements to valid ID, kin may salang ako mikara. Don Philip Marketing tagur uray kada kayo. Dagtimot nakabayaran ti motorsiklo da, ingkayalanin na kita original luar siara, ti motoryo to opisina ti Don Philip Marketing Corporation, Kandun Branch, Kandun City. Kastamot kagitisan pa nakaala,
iti plaka ti motorsikluda, manipod taon 2017 nagpababa, ingkay alanan nun ni Clem, sa opisina ti LTO District, Candon City. Itogot yun kitay Xerox copy, the original ORCR Motorio, agraman valid ID. Ikablawan tayo roda pagayam, ang Lisabon Selection and Family, si Kabarwan San Emilio Ilocotoron, ni Maribal de Patakburgo si Ilocotoron, ni Angki Malano ti Bangar La Union, Lilia Dagno ti Kasilagan, Banayuyo Ilocotoron, Ilisali Kodjama ti Santa Cruz Ilocotoron, hasta kin Leni Ramirez ti Madalang Salcedo Ilocotoron, ni Rila Marca ti Marin Salcedo Ilocotoron, kay ni Marshall Bravo ti San Tiburcio Salcedo Ilocotoron. Hasta mo tunggara Mr. Mrs. Di Armayla Garnasi Gawatin Family, ti Caterman Candon City, Mr. Miss Geoffrey Lisa Gambito in Family, Arling Galon in Family, ti Barangay Waigdaya, Candon City. Ablawan tayo pa ni Mercy Gaborat, Ira Crisanto ni Rexon Kines, Manuela Kines ti Barangay San Nicolas, Candon City, Astamo ti Florante Gramay, ti Santo Tomas, Candon City, Lea Gawa ti Silgawat, Lawrence Gawa ti Barangay, Aterman, Candon City, ti Astamo ti Brenda Lopez Ariola, ti Barangay Barakbak, Tagudin, Ilocotor. Kita tingarog ti Daniel, hintay basa ka nagapog ilpagayam, Elomar S. Domingo Tinalbo Santa Maria Ilocotor, ti Daniel na Pauluan, nakon linipat. Iti panagtugmok, dalantat pagge kasanyata, iti may sa lugar, adyak ni namnama, maragsakan nak, kumay ti panagkita ta, umasudigak kuma, ta mailiwakon kinka. Ngam napasarim madengak, ta nasiputak, tidagdagos mo apunitputan dakulap ti kadwam. Sakain rakos, datay imam ti sikot na, pinasarun wampay na pigsa akatawam. Dayta ti awis, imatang dagita, dagdadat tarubayan, nagkikinita da, siya sinot, pangpangganda, na iturong matada, tayan ko ita, siyaklatan ti amok, adak na kamatinda. Napatanga kadwam, tadinat amot mapaspasamak, asik kakin siyak, nagin nayan nayata, ngumanyan, anyatin pakitam, amang sugat ti puso, rik na masaksaktan. Kunak no napudno, dahil di nga yan nayat, asinangal ta tinaindaklan nga rapap, asikakin siyak, agbulig tiagragsak, tawan makalakpod, uray sa sinuman. Ngamanyay ta dayayat anarakrak, manot sutel day tanging pakitam, mariknak tinapalaos sa sam, amang bibinag kaunggan tinakam. Insursurot kulayngan panagkitak, iti adayuyo adwa nakaragragsak,
Numan pa'y gutok, baro kong jak mapinggan. Inanusak latan, dasaeng kinlimdo. Ngimno pa'y agarubosan, nagarimayang alulwak. Gapot panagpukaw ko, kinkaw imnas. Di mo'y nilala, pinapudno ngayat. Inkain taniman, inakmutin linipat. Suray to ati Daniel, anapaulwan inakon linipat. Managapo kinilyo Maris Domingo, Tinalbo Santa Maria, Ilocosur. Kitag tingarod ti Maysa Sunata, ay may pakuyog ti Daniel na. Nupasublian ti dati at alek Karim anapunos napno sa inek Awan ngatan umasping ngayat Nasarakak sa bali aragsak Ipate mo day tagurang kanya Kain paay mo, kaya tamang rabraba Pinilit na amang lipat Inka lang na pinanawan na Nawagang tiyaniw ang nagbituta Ipaidang ngayat kita dinam Taimbati na itingalay tidalan Awanin tiyayat ngayong pariknam Nupasublian kita ti atalek Karim anapunos napno sa inek Awan ngatan umasping ngayat Nasarakak sa bali aragsak Ipate mo day tagurang kanya Kain pahi mo, kaya tamang rabraba Pinilit na amang lipat Inka lang na pinanawan na Lawagang tiyaniw ang nagbituta Ipaidang ngayat kita dinam Taimbati na itingalay tidalan Awanin tiyayat ngayong pariknam Taimbati na itingalay tidalan Awanin tiyayat ngayong pariknam Awanin tiyayat ngayong pariknam Awanin tiyayat ngayong pariknam
Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising. Agla ko tinalaka ken di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Puso ken Jeep. Agla ko na pa iti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength. Dapat ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires. Agraman ti interiors da. Dapat ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapat iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapat iti piyesa ti Yanmar ken Kubota ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising. Kukuha kanimat matunan Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. Call it thunder, call it rain, never after, it's all the same. Still I love her, it's getting late. It's hard for my eyes to go to another place. We'll come round, we'll come round. It's been fun with you. Sharon Milaunay, Ma'am Christine, iti initiative mo nga nangiganuat dito itupad program para iti umili, para kadag iti umili dito sa Salcedo. Basta kanya yung tagtaapo katwa for calamity victims recently at the earthquake ng Great Typhoon na invite ko yung distrito tayo na nagadugan ng guardian si Balbalayda. Di daduman sa akin yun masapol daw maalis si Balbalayda. So, iimbilin ko na tupad na ma-distribute taktak ko para dagiti calamity victims. So, Let's wander La Union style. Addan kalupulo a minutos, kalpasan ti oras nga alas 7. Kitablawan tayo ro la pagayam, Dennis Badriaga ti Bangadabra, Agosto Miko Alurina ti Suyo Ilusoran,
kini Angel Arsena, Tabor Narbacan Ilocosara. Hasta mo tinggal Mr. and Mrs. Bene Violeta Alcantara, in family ti Hansad San Esteban Ilocosara, Ginalin Mina ti Barangay, Kabkaburaw, Burgos Ilocosara. Kablawan tayo mo ni Victor Abaya, ti Barangay Kamanggan, Santa Cruz Ilocosara, Dayan Cortado ti Kalawan, Canton City, Ria Palya, ti Barangay Lubong, Santa Lucia, Ilocosara. Kablawan tayo mo ni Susan Galutan, ti Barangay Bagani, Campo, Canton City, ni Ninaw City, Barangay Katirman, Canton City, Eric Saldua, ti Barangay Kamaraw, Narbacan, Ilocosara, kini Larry Akisay, ti Barangay Ambulugan, Narbacan, Ilocosara. Hasta mo tinggal Mr. and Mrs. Danilo Lucy Galyeso and family, Mr. and Mrs. Dennis Wilma Alcaide and family, Mr. and Mrs. Raymond Doliente and family, Jominaro Alcantara Jr. and family, Mileniego and family, Chopilo Balbin and family, Berelio Balbin and family, Leto Balbin, Dennis Aguilar, Benedicto Kodjamat Jr. and family, Robin Kodjamat and family, di Barangay Langigan City, Candon City. Kablawan tayo mo ni Rolando Gamoso and family ti Bagar, Candon City, ni Rogery Rodriguez and family San Isidro, Candon City. Hasta mo tinggal Mr. and Mrs. Roy Jodelin Romero, Joanna Romero, Jau Romero, Tesisdos, General Marcandas, Rubio Galimuyo, Ilocosara. Hasta mo Anita Labayog, Ginwandas Monsing-Arsiaga, Tibigbiga, Sudipon, La Union. Ablawan tayo mo na Angel Racuya, Tilantag, Santa Cruz, Ilocosara. Ni Agnes Obrero, Titalab, Bantay, Ilocosara. Ni Linda Ontar, Elsie Ontar, Tariwas, Bani, Pangasinan. Hasta mo tingin Alex Manaog and family, Isapang Galimuyo, Ilocosara. Ni Pastorano and family, ti Rubio Galimuyo, Ilocosara. Ni Vika Dagsi and family, ti Kalumbuyan, Galimuyo, Ilocosara. Kablawan tayo pa ni Artemio Cabangcala, Erenio Cabangcala, Hilario Cabangcala, Tito Barchita Constantino, Dolormente ti Barangay, Banukal, Lidlidda, Ilocosara. Hasta mo kin Melba Rosario, Imelda Valdez ti Barangay, Patpata si kin Canton City, ni Camille Gasatan ti Paypayad, Canton City. Hasta mo kin Bel Magani Kabuatin family, ti Pariok First, Canton City, Edna Galonin family, ti Pariok Second, Canton City, kini Daniel Galcon, ti Kalawan, Canton City. Hasta mo tin Rapagayam, Belma Sulibon and family, John Sulibon and family, ti Barangay Mabilig, Siga, Ilocosara. Hasta mo kin Edna Tolentino, ti Silag, Santa Maria, Ilocosara. Erlinda Norelia, ti Arnab Salcido, Ilocosara. Princess Bulburo, ti Caburaw, Santiago, Ilocosara. And Venus Monte, Tobidan, ti La Trinidad, Benguet. Hasta mo tinggal Mr. and Mrs. Pablo Sali Bautista and family, Ipe Bautista and family, ti Barangay Barrientos, Lona, La Union. Kablawan tayo pa Jericho Lucero, ti Quirino Tagudin, Ilocosara. Mina Isladi sa Rampang, Balawan, La Union. Hasta kin Norme Batingan, Mian Batingan, ni Rio Batingan, Gretchen Lia Batingan, ti Barangay di Guzman, Mabini, Pangasinan. Hasta mo kin Merlinoma in family, ti Samang Norte, Bolinaw, Pangasinan. Ni Pagayam, Renato Tengorden, Brenda Tabor, Cherlin Rivera, ti Barangay Ortiga, Baknotan, La Union. Kita tuy pangarod ti Pamalagip Manipod, Master Control. Twelve Nations. One Go.
ABC Women's Volleyball Nation Cup 2026, Candon City, June 6 to 14, 2026. Welcome to this historic and momentous hosting of the National Hip-Hop Program for the 2024 National Teachers Month celebration in our beloved Candon City. Indeed, hosting this event is an honor for our teachers, and this is the best opportunity for Candon City to express our thanks to our heroes, our teachers, who are in charge of molding our children. At Congress have taken this mission to heart. And under the 19th Congress, we have enacted RA 11997, otherwise known as the Kabalikat sa Pagtuturo Act. This act grants all public school teachers a teaching allowance in the amount of 5,000 per teacher for school year 2024 to 2025 and 10,000 per teacher for school year 2025 to 2026 and thereafter. Sama-sama kapit-bisig at tulong-tulong ang mga Pilipino para makamit ang isang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho't hanap buhay, Pinas Lakas. Kalusugan, Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli, sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa booster, Pinas Lakas. At dapat 20 minutos pasangwanan ti oras ng alas 8. Ikablawan tayo roda pagayam doon na abungan di si Miurbos, Jamaica Maymay Lorcel Largo, Asli Tumbaga Maricel Labungan, si Barangay Kulayo, Bani, Pangasinan. Astamot ng Batot Lasigan, Dawasin, ay mi Francia, Lumir Parcia, Francia, the person in Aurelia, Doming in Aurelia, Luis Ganad, Mr. Mrs.,
Clifford Isling Ganad, ti Concepcion Gregorio del Pilar Ilocosara. Kastamutin kadapagayam, Rogelio de la Cruz and family, Titinan Santa Maria Ilocosara, Arnold Dueling and family, Tidasa in Arbacan Ilocosara, Espirito Salvador and family, Ticabarwan Santa Maria Ilocosara. Ken Florencio Suliba and family Tapato San Esteban Ilocosara. Kastamot ng Glen Beras and family, Tibang Bangar Burgos Ilocosara, Asli Ansita and family, Tibang Layan Narbacan Ilocosara, Anthony Dueling and family, Tabor Narbacan Ilocosara, Kinisani Calderon Montero and family Kinarayan Narbacan Ilocosara. Kastamot ng Mr. and Mrs. Edwin Eleanor Quaresma Alcantara and family, Kinalasin, Santiago, Ilocosara. Ablawan tayo mga ni Rita Puro, ti Kabugaw, Ilocosara. Ni Wendel Urita, ti Magsingal, Ilocosara. Edgar Marquez, ti Bukayabra. Abi Kitasol, Joshua Kitasol, ti Kawayan, Ilocosara. Hasta pa kin Daniel Abalos, Rolando Abalos, Rinaldo Villaros, Lorenzo Sibain, Tilangquas, San Emilio, Ilocosara, Kinikerbe Villaros, ti Barangay Matubwe, San Emilio, Ilocosara. Ablawan tayo pa na pagayam, Nestor Sumawi, Jose Galindo, Edwin Tolentino, ti Dinaratan, Salcedo, Ilocosara. Kastaw ti Lourdes Fusilero, Marlita Gamata, ti Lintek, Banayuyo, Ilocosara. Robert Badilla, Randy Badilla, ti Barangay Legazpi, Galimuyo, Ilocosara. Ablawan tayo pa ni Elvis Ulanyo, Joy Ulanyo ti San Pedro, Candon City, ni Glory Baying Ibia ti Santa Maria, Ilocosara, ni Mansel Sibiliano, ti Takadina ti Namruangan, Kabugaw, Ilocosara. Ablawan tayo pa ni Lito Turalba and family, Leo Turalba and family, ti Barangay Kalumbaya, Galimuyo, Ilocosara, Divina Rosendo and family, ti Barangay Kalimugtong, Galimuyod, Ilocosara. Astang Temperlita, Mika Ironilla, Rita Manzano, ti Barangay Kalawakeo, Salcedo, Ilocosara. Ablawan tayo pa ni Ana Kasim, ti Butobot, Balawan, La Union, Salibaging, ti Talimpugo, Balawan, La Union, Marta Sabalo, Cassandra Antonio Cruz, Kinaburan, Balawan, La Union. Astamo ting Warlita, Pascua Cortes, ti Kalangkwasan, Salcedo, Ilocosara, ni John Rogodo, ti Bugbuga, Santa Cruz, Ilocosara, Marisa Rubia, ti Kalitong Burgos, Ilocosara. Pablawan tayo pa ni Tire Alcantara and family, Marilyn Pitarque and family, de la Alcantara and family, Los Alcantara and family, Ismael Gabo and family, Miss and Miss Ruben Norma Valdez and family, ti Barangay Waigdaya, Candon City. Astamos kin Albert Rapada, Opreng Requepo, Mr. and Miss Bullion Organaban and family, ti Barangay Patpata Sikin, Candon City. Hasta Lorna Bumaksa, ti Poblacion Villaviso Sabra, Armila Bilandres ti Piliganabra, Analia Asuncion ti Bangadabra, Lorena Divina, ti Barasiwan Santa Maria Ilocosara, ti Miriam Braceros, ti Pakang Santa Maria Ilocosara. Hasta ti Arnel Garcia, Joby Garcia, Ira Garcia ti Sabuaran Santa Lucia Ilocosara. Ablawan tayo mo ni Wilson Calindas, mga Pilipinas, di ka Regallardo, Crisanta Villacarta, Mili Gambon, Miss and Mrs. Nanding Pili Galotin family, ti Barangay Bagani Gabora, Candon City. Kita tuwing arunun ti Maudia Sunata, amay ruknoy kada kay amin na pada-pada. Bagtayat mo, inak inkulbo. Unak man lana siya, din ka ay ayatin. Gaya madamit sa bali, apat-patke.
At dapat sa 42 minutos, kasangwanan ti oras nga alas 8, hintay panagpakada. Kitablaban ti Aruli Fatima Valdez, Eben Valdez, Merily Valdez, Roel Camat, Ricardo Sabado, ti Roy Santol La Union. Pastabutin ka na pagayam, Sira Tubia, Charlotte Aglusolos, Olebor Kodjama, tin family, ti Makawayan, Borgos, Ilocosor. Ablawan tayo mo ni Darwin Pantalion, Alexander Pantalion, Tigapang Pilar Abra, ni Gato Reyes sa Tukipa, Luba Abra, ni Madeline Monses, ti Tamak Villavisosa Abra. Hasta mutin karapagayam, Melchor Doña, Paulino Doña, Irwin Doña, Joseph Borita, ti Barangay, Boter Santa Maria, Ilocosor. Kablawan tayo mo ni Ebe Nicanor, Eduardo Nicanor, ti Patar Agno Pangasinan, ni Lailani Rivera, ti Barangay Barlo Millsite, Mabini, Pangasinan. Hasta mutin ka na Mr. and Mrs. Frederick Marcel Cumbas and family, Pilimar Cumbas, Presel Belino Cumbas, Candida Cumbas, si Barangay Gayaman Luba Abra. Dagiti interesado mangirwarte installment ng motorsiklo at tuyin ti Gross Group Dom Philip Marketing Corporation, Manipod Kandum Branch, Narbacan Bantay, Santo Domingo, Ilocosor, Ken Abra. Ken ti amin na sangana Manipod Region 1, Ninganat Region 5. Ijaya na kayo tinaparta ka proseso, hindi kalilad branded ang motorsiklo, Honda, Yamaha, Ken, Suzuki. Anya pa itururay nyo kagayam, umay kayo nag-apply, tulungan kayo, ang makairwarte kapat ni kanyo ang motorsiklo. Dagiti mo tawanan plano mangirwarte motor na, nagdata mamuyo kayat na tagkamotoran, kuyungin nyo lang umay to opisina, di Royce Group Dom Philip Marketing Corporation, tagdata gurura ya 1,000 pesos, agun ko na titunggal, adda makuyog na customer. No dati sa lutsod yung tumawag, tiday to yung cellphone number, 0927695299, wino kumuntak ti Bia Messenger, dito Alcantara. Mabalin mo ito, bumisita kayo, karagiti na nakama sa branch office, ti Dom Philip Marketing Corporation ng Masarakan, ti Barangay San Juan, National Highway, Candon City, Amyanan, Tilanbang. Sa puli nyo tinagan Lito Alcantara, Sales Manager, Winoy Bagayo nangagyo ti radyo ti radpas, karagiti madanunan nyo kakapintas, pinaisi mababarasang ti opisina, ti Dom Philip Marketing Corporation, tapnin sigila maala yung mutlang, ti 1,000 pesos, no makairwar ti motorsiklo, ti customer. Free helmet, lifetime free service, 3 years LTO registration, kiti requirements to valid ID, ken may salang ako may kara. Dom Philip Marketing Tagururay, kara kayo. Nagitimot nakabayan ti motorsiklo da, yung kayalanan dagitay. Original URCR ti motoryo, ti opisina ti Dom Philip Marketing Corporation, Candon Branch, Candon City. Kastamot kalagitisan pa nakaala, iti plaka ti motorsiklo da, Manipod Kawon 2017, nagpababa 2014, yung kayalanan, winiklaim sa dya opisina, TLTO District, Candon City. Ito yung lang nagitay. Xerox copy to original URCR, Timotorio, Agraman Valid ID. Alawin papagayam nila. Agsipod talaybos manin, ti oras tayo tilayto ya programa sa mimingayog, kendandani yung tilkandya, kitinton manin malum no bigat, padaanan yung tumanin, ti sasangbay sa malaydayaw wapag tingan nyo. Alawin papagayam nila,
Ibatin tinaimbag nga oras ken rabiyo amin pada. Itinagan ti Master Control ni Dennis Abelionara hasta mo tentiti beside ti Channel 13 ni Jo Maria Bab. Ken to'y pagayam yu Manong Lito Alcantara. Dito'y I love you all. Bye-bye all. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocandia at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas.